Ketika selesai daripada mentafsirnya, tafsirnya Abdullah bin Abbas, nyan salah sidroe ahli tafsir bagi Al-Quran, yaqul, berkata, "Ikhtimu majlisana bil istighfar." Akhiri majlis kita dengan mengucapkan istighfar. Jadi, Ibnu Abbas ureuëng nyang agung dalam bidang ileumèe, tapi watèe lheueh geuseumeubeuet geuyue baca istighfar. Karena geuanggap lam semasa penyampaian ileumèe nyoe na terjadi hal-hal yang membuat tanyoe berdosa. Maka lakèe amphon bak Allah. Geukheun dengan istighfar kafaratul majlis. Istighfar kafaratul majlis. Nyan salah saboh sunnah Rasul nyang uroe nyoe dit that ureuëng peubuet. Sunnah nyang na lam hadis. Bak lam hadis dia berbunyi, "Man jalasa fi majlisin fakatsara fihi laghtuh." Ureuëng nyang duduk dalam saboh majlis, maka banyak dalam majlis tersebut oleh kesalahan, le tameuupat, peugah keu gob, peugah hana beutôi po nyoe, peugah hana beutôi po jéh. Nyan, faqala qabla an yaquma, maka dia berkata sebelum bangun dari tempat duduknya yang itu, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik," illa ghafara lahu ma kana fi majlisihi dzalika. Allah ampuni baginya dosa-dosa yang timbul selama dia duduk pada tempat tersebut. Geukheun kafaratul majlis, istighfar untuk menebus dosa yang terjadi bak tempat duek nyan. Nyang biasakan baca, hana meucéh watèe beuet. Masuk duek bak warong, yôh gohlom beudôh baca nyan. Mak nyan hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis hasan. Hadis riwayat Imam Tirmizi, barang gasoe iduek bak saboh teumpat, le ipeubuet salah bak teumpat nyan, meunyoe ibaca yôh gohlom ibeudôh, yaitu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Enam sagai, tiga pih. Na syarat bileh ge. Nyan geujamin lé Nabi, Allah geupeuamphon dosa nyang na inan. Tapi dosa nyang hana sangkot paut ngon manusia. Nyang sangkot paut manusia bak lakèe meu'ah. Jadi nyan kheun kafaratul majlis. Nan na saboh teuk hadis nyang laén baca wal asri. Tapi leubeh awai nyoe. Nyang keudua baru baca wal asri. Maka meunyoe takalon ureuëng-ureuëng nyang mengamalkan sunnah, lagèe para habaib di Hadramaut nyan lôn kalon, watèe lheueh seuleusai duek, gohlom beudôh, baca nyoe, baca wal asri, nyan baru bi saleuem beudôh bubar. Nyan sunnah Rasul nan. Malah dak ureuëng na peubuet lé, kok le sunnah-sunnah nyang ka tatinggalkan lé tanyoe. Jadi, Saidina Abbas, ureuëng nyang luar biasa alim ilmu gobnyan, ketika selesai dari geuseumeubeuet tafsir, geuyue akhiri majlis dengan istighfar. "Ikhtimu majlisana bil istighfar." Dibaca, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Nyan inan baca. Nyan kheun kafaratul majlis. Doa kafaratul majlis. Mana kafarat majlis untuk menebus dosa-dosa nyang na lam majlis nyan. Nyan biasakan baca. Adalah Amirul Mukminin Ali radhiyallahu anh berkata, "Inna lil mura'i salasu alamatin." Ureuëng nyang ria nyoe na lhèe boh indikator. Tanda tatandai ureuëng ria, hana payah tanyong, hana payah peugah droeneuh ka ria, tanda mantong meunyoe na lhèe boh nyan, nyan na potensial ria. Pertama, yaksalu idza kana wahdah, malas apabila sendirian. Nyoe sidroe hana seumangat ibadat. Asai ka ramé, na dua lhèe ka seumangat. Nyoe sidroe hana aju. Padahal nyang taibadat, nyang taseumah kon Allah nyang samah. Saboh keudè keurukoh tapeugét zikir, Allah nyan cit. Man sidroe lam rumoh, Allah nyan cit, nyoe Allah laén. Pakon ék beda meunyoe teukeudi ramé seumangat, meunyoe sidroe ka hana seumangat. Nyan meunyoe malas ketika sendirian, nyan tanda watèe tapeubuet beurokon ramé, kon karena Allah, na ria, walau ria nyan halôh. Di indikator ria pertama, malas apabila sendirian. Dan salat sunat duduk. Nyoe ramé ureuëng nyan adak han ék geudong geumumat bak bintéh. Beudong seumayang sunat. Nyoe sidroe ka amai surah duek. Nah kan, nyan meunyoe watèe sidroe amai surah seumayang sira duek, hai dali hujah leungkap. Ha, ibarat-ibarat kitab lom leungkap dumpu. Tapi nyang boleh neupeugah pakon meunyoe keu ureuëng ramé tatem sapéh tadong. Pakon meunyoe watèe sidroe teuh, seumayang sunat ka sira duek. Ya, mandum keunong watèe teuh nyang peugah nyan. Alihan, wa yansyatu idza kana ma'an nas, bersemangat apabila ada dia bersama manusia, dan bertamah pada amal apabila mereka memuji, sebagaimana berkurang daripadanya amal apabila mereka mengecam atau mencela. Teuh dicela, hana tem lé, takheun lom hana yum droe ku. Hana yum sagai kèe. Ha, dumnoe. Hana tem lé. Nyoe mulod keuh bèk pakat-pakat lé. Hana yum sagai, lé kupeubuet hana meuhargai. Nyan berarti kan kurang dalam beramal gara-gara icela kan. Ha, nyan berarti tanyoe peubuet kan taharap bak Allah, harap bak manusia di tanyoe. Berarti meunyoe bersemangat watèe dipujoe, meutamah amal watèe dipujoe, berkurang amal ketika dicela, nyan indikasi ria. Dan adalah Sufyan Suri berkata, "Setiap sesuatu yang engkau nampak, setiap sesuatu yang aku nampakkan akannya daripada amalku, maka tidak aku hetong akan sesuatu." Sufyan Suri cara geujaga droe bèk ria, sehingga meunyoe sempat saboh buet roh geupeunampak bak ureueng seunang watèe jiteupeue lé ureueng, nyan geukira hana sah buet nyan, hana geuhetong. Li ajzi amsalina anil ikhlas idza ra'ahun nas. Karena lemah orang-orang seperti kita daripada bersikap ikhlas apabila dilihat oleh manusia. Ibrahim At-Taimi memakai pakaian anak muda, maka adalah tidak mengenal seseorang bahwa sungguh, seseorang pun bahwa sungguh beliau ulama, kecuali murid-muridnya. Jadi Ibrahim At-Taimi pernah geutanggalkan pakaian ulama, geusôk bajèe gaul, bajèe-bajèe aneuk muda biasa. Sehingga nyang teupeue gobnyan ulama, murid droe sagai, ureueng laén hana teupeue. Nyan trok tingkat nyan demi untuk geujaga ria. Jadi han geupakèk pakaian teungku. Nyan teuga tergantung peue niet. Teungku geupakèk li-li, pakèk bajèe kaos, topi pèt. Nyan peue niet geuh? Peue niet gobnyan untuk mangat bèk jiteupeue gobnyan teungku habéh beudôh ria? Atau niet gobnyan mangat ikheun lé ureueng gaul that gobnyan? Ha. Gobnyan bisa berbaur dengan semua kalangan. Ha. Nyan pujian nyan. Ya kan? Hati-hati. Di gohlom teuntèe, gohlom teuntèe watèe na teungku sôk bajèe aneuk muda gaul, gohlom teuntèe nyan menghilangkan ria. Bisa nyan seubalik jih, justru nyan menimbulkan ria. Maka bak até droe maséng-maséng peue niet. Hana bisa tahuköm deh, pulang bak droe maséng-maséng. Peue niet gobnyan geubergaul, geubersikap lagèe nyan? Peue niet gobnyan berpakaian aneuk muda, berpakaian anak gaul? Peue niet, peue tujuan? Dan ada Ibrahim At-Taimi berkata, "Al-mukhlis man yaktam hasanatih kama yaktam sayyiatih." Ureueng ikhlas ureueng nyang bisa menyembunyikan hasanah lagèe geusembunyikan sayyiah. Lagèe malèe teuh meunyoe jiteupeue buet brok jeuet keu aéb, beumeunan malèe meunyoe jiteupeue buet keubaikan. Nyan barô kira ikhlas. Kemudian Sufyan Suri rahimahullah berkata, setiap ureueng alim yang besarlah halakah pelajarannya. Halakah nyan forum. Halakah duduk melingkar untuk deungoe geuseumeubeuet lé gurèe. Kheun halakah. Setiap orang alim yang besarlah forum pengajiannya, kecuali dimasuki akan ureueng alim nyan oleh ujub dalam hatinya. Tanyoe meunyoe ureueng seumeubeuet ka ramé that ureueng ikot, nyan potensi itamong ujub leubeh rayeuk. Maka bèk seunang deh, ha. Ladôm seunang deh ureueng ramé kan. Makin ramé ureueng ikot beuet tanyoe, makin rayeuk potensi ujub. Imam Hasan Basri pernah geulewati Imam Taus. Taus nyoe dari kalangan tabi'in. Wa huwa yumlil hadis. Beliau sedang geudikte hadis, teungoh geuseumeubeuet hadis fil Haram, dalam Masjidil Haram, dalam saboh halakah nyang rayeuk, forum nyang besar. Maka geumeundeukat lé Imam Hasan Basri daripada Taus dan geubisik bak teulinga Taus, "In kanat nafsuka tu'jibuka fakum min hadzal majlis." Jika ada nafsu kamu merasa bangga akan kamu, maka berangkat, beranjaklah daripada ini majlis. Nyoe ramé that ureueng beuet goe. Geusah. Nyoe meunyoe até meuri seunang, meuri bangga, aji beurangkat ju, bèk duek lé kheun. Faqama Taus fauran, maka beranjaklah Taus secara segera. Geubeudôh ju kana geurasakan peue nyang geupeuingat, nyan ban nasihat, nasihat spontan. Jadi nasihat nyan jih kon tapeugah lam kawan ramé, tabisik. Jadi nasihat nyang beutôi-beutôi tamat bak jaroe ureueng nyang ingin taneuk nasihati, tabisik bak gobnyan. Jadi tapeugah lam kawan ramé, pulom tapeugah pengumuman keu ureueng nyan peumalèe gob keu nasihat kheun. Waqad marra, dan sungguh berlalulah Ibrahim bin Adham di ateueh forum pengajian Bisyar Al-Hafi. Maka geuingkari, ingkari nyoe geuprotes. Geuprotes lé Ibrahim bin Adham karena besar forum pelajarannya Bisyar Hafi. Ramé that ureueng di seumeubeuet, geuprotes lé Ibrahim bin Adham. Waqala, dan berkata Ibrahim bin Adham, jikalau adalah ini halakah bagi seseorang daripada sahabat, hana aman ateueh dirinya oleh ujub. Nyan dak sahabat Rasul nyang seumeubeuet nyan teutap hana aman daripada potensi ujub. Peulom nyoe kon sekaliber sahabat, peulom meunyoe kon di sekaliber tabi'in pih, letak tanyoe. Nyan salafus saleh, ureuëng nyang geujamin keubaikan lé Rasul, tapi potensi ria bisa masuk sangat besar. Peulom nyoe tanyoe nyang udeb di zaman fitnah. Rayeuk lom. Sungguh adalah Sufyan Suri tidak meninggal seseorang duduk kepadanya kecuali umpama tiga jiwa, salasah anfus. Anfas, af'al tafdhil daripada nafas. Meunyoe anfus, jamak taksir, wazan af'ul, lhée boh jiwa. Sufyan Suri gobnyan, meunyoe na ureuëng ikot beuet bak gobnyan, han geubiarkan duduk kecuali lhée droe ureuëng, hanjeuet leubeh. Nyang ka leubeh nyang kaya geutamong ria. Maka pernah laloe bak saboh uroe, hana geusadari teungoh geubi peulajaran geuseumeubeuet, maka tiba-tiba geukalon halaqah qad kabarat, geukalon forum lingkaran ureuëng ikot pengajian sungguh telah membesar. Wa qama faza'an, maka berdiri ia dalam keadaan terkejut. Geubeudôh laju geutinggai hana geuseumeubeuet lé. Inoe susah cit nyan, ha. Leubeh han tamat-tamat kitab. Asai ka ibeudôh ria lam até ureuëng seumeubeuet, ka geutinggai lé, ka geujak di simpang peue, ka jeuet kupi keudroe. Nyan susah bacut meunyoe taterapkan nyan lam dayah. 10 thon hana tamat lom, Ianah pih hana tamat ni. Ka hana tamat Ianah, baru geubaca saboh pasai, ka ibeudôh ria, ka keu kubah laju awak nyoe dalam glah. Jak keudéh simpang peue, jeuet kupi mantong. Nyoe geupeugah nyoe, neupeugah sikap keuhati-hatian ureuëng awai. Nyang inti jih tacok peulajaran peunteng inan, meunyoe dum ureuëng nyan susah untuk geusikap ikhlas, sangat sulit geudeteksi ria, peulom nyoe retak-retak tanyoe. Jadi bék na tanyoe anggapan ngon buet nyang tapeulaku nyan ka murni ikhlas dan ka seb nyan mantong amalan, hana payah amai laén. Bék na taseumeubeuet meudua thon 3 thon tapike ngon nyan mantong ka seb nyan bangkai tamong syeuruga, padahai kadang-kadang man 3 thon nyan hana ikhlas. Ha, nyan keuh nyan peulajaran nyang peureulée tacok. Maka tanyoe nyang ka lheueh tabeuet, ka tawoe beuet, beuna upaya tatingkatkan amal-amal laén, peulom amalan nyang sangat minim untuk potensi ria, lagée amalan lam menyendiri, amalan-amalan watée saat teungoh malam, bék lam kawan ramé. Nyoe buet seumeubeuet tok, pahala beutôi na, tapi potensi ria rayeuk, karena tanyoe seumeubeuet hana mungken sidroe. Paleng kureueng ka beuna ureuëng deungoe. Pula inoe na jamaah ghaibah lom. Beuet, jamaah ghaibah mandum. Nyang deungoe-deungoe rot streaming, jamaah ghaib. Na jamaah hadirah, na jamaah ghaibah. Ha, di potensi ria jih leubeh rayeuk lom. Maka susah meunyoe tajaga kualitas amal tanyoe ngon seumeubeuet tok, keu hana faedah. Sebab na faedah jih, faedah tanyoe seumeubeuet teutap na, cuman hana tamam kheun, meunyoe teukeudi hana keikhlasan. Minimal faedah, idkhal surur, peuseunang ureuëng, ureuëng meureuka hana muphom, ka muphom iéleumé, ka ék ditingkatkan amal. Bék sampai ureuëng nyang beuet bak tanyoe ka abéh tamong syeuruga, tanyoe nyang peubuet ureuëng nyan mantong lam nuraka. Nyoe nyang harôh taingat, harôh taingat inan. Bék singoh meunan kalau ma alumni droe ku ka blah deh mandum goe, tanyoe mantong rot nyoe. Awak nyan biar litok gurée. Gurée kamoe pakon gohlom na keunoe, peujeuet ka blah rot deh. Ha, bék sampai lagée nyan. Waqala, jadi watée laloe Imam Sufyan Suri bunoe bak saboh uroe geukalon tiba-tiba ureuëng beuet ka ramé, geubeudôh teuk teukeujot, waqala geukheun, "Akhadzana wallahi, ka geuhuköm lôn lé Allah, demi Allah. Walam nasy'ur wallahi, hana lôn sadari demi Allah." Di trok keunan teumakot ureuëng nyan. Ban ka ramé ureuëng beuet, ya. Tanyoe ban ka ramé, ban ka dit ureuëng beuet, ureuëng nyan ban dit ureuëng beuet seumangat, ban dit ureuëng beuet meubalek, hana seumeubeuet lé ju. Ha. Nyoe bék tabeuet dit that ureuëng bah. Ha. Nyoe ka hék lom talaah, meusiseu surah. Nyoe seuuem that surah, hék lom talaah. Meusiseu hana cocok eunteuk, lhée droe ureuëng ibadat, bék tabeuet. Ya ureuëng awai malah dit ureuëng seumangat seumeubeuet, nyoe ramé hana seumeubeuet kan? Ya ke? Tanyoe meunyoe ramé seunang seumangat. Jikalau geupeudapat lé Amirul Mukminin Umar radhiyallahu an akan model-model ureuëng lagée lôn, kheun Sufyan Suri, wa huwa jalisun fi hadzal majlis, dan ureuëng model lôn nyan teungoh duek lam saboh ini, dalam ini majlis, sungguh geupeubeudôh lé Umar akannya. Kira mantong udeb Umar bin Khattab, ureuëng-ureuëng model lôn nyoe geusungkét, geuuse, geuteubiet, nyang geubi seumeubeuet lé. Karena kisah watée saat Saidina Ali jak u nanggroe Kufah. Saidina Ali watée jak u nanggroe Kufah, lam meuseujid di Kufah nyan ramé that ureuëng seumeubeuet. Mandum geuuse lé Saidina Ali, nyang geubri idin seumeubeuet tok keu Hasan Basri sidroe. Nyang laén meusidroe na. Geupeutanyakan, geuintrospeksi lé, geuinvestigat peue kheun ngon, apa tu? Investigasi. Geuselidiki lé Saidina Ali, geutanyong saboh-saboh. Peue atra neupeubuet, peue tujuan. Dari jawaban-jawaban nyan nyang geubri idin seumeubeuet tok sidroe Hasan Basri. Laén mandum geutôb, halakah ileumèe nyan geutôb mandum, han geubri lanjut lé. Jadi, trok keunan peutimbangan, bak ladôm seumeubeuet untuk mencari dunia, ladôm seumeubeuet untuk cari ketenaran. Maka geularang lé Saidina Ali. Nyang meunan cit nyoe, meunyoe mantong udeb Umar bin Khattab, nyoe geusungkét teuh han geubri duek lé. Wa qala lahu, "Misluka la yasluh li dzalik." Dan geukheun lé Umar bagi ureuëng-ureuëng model lôn, "Misal kamu, orang seperti kamu tidak layak bagi demikian." Dan adalah Sufyan Suri apabila duduk untuk mendikte hadis, duduk dalam keadaan gemetar dan teumakot. Dan pernah bak saboh uroe awan diberlalu di ateueh gobnyan. Seumeubeuet lam meuseujid lewat awan. Ban lewat awan, fayaskut, geuiem, han teujeuet kheun hadis lé, sehingga lewat awan berlalu. Dan geukheun lôn teumakot bahwa na lam awan nyan neuk batée keu irhom keu lôn. Ha, trok keunan lé peurasaan teumakot nyan. Awan ijak keudroe, peurasaan nyan sang na neuk batée keu geuteupeue kiban lam até rhot. Geutanyoe ka hana lé ata-ata meunan. Nyoe ureuëng awai trok keunan teumakot, han geuteujeuet barang gaho. Awan ijak keudroe imé lé angén, peurasaan sang na batée nan siap ilempari gobnyan, sehingga teudiam han geuteujeuet baca hadis. Dan pernah geukhém lé sidroe ureuëng lam saboh halakah A'mash. A'mash nyoe salah sidroe tabi'in nyang banyak meriwayat hadis. Imam Malik termasuk le geuriwayat hadis daripada A'mash. Jadi A'mash pernah geuseumeubeuet na khém sidroe ureuëng. Ha, fazajarahu, geudhôt, geuhardik ureuëng khém nyan dan geusungkét ureuëng nyan han geubri duek lé lam teumpat beuet. Wa qala, dan geukheun, "Tatlubul ilma allazi kallafakallahu bihi wa anta tadhhak." Engkau mencari ilmu yang Allah bebani engkau dengan ilmu tersebut, diwajibkan mencari ilmu tersebut, wa anta tadhhak, malah engkau tertawa. Jadi ureuëng khém lam majlis ileumèe geuanggap hana serius beuet. Ha, maka lé A'mash geuusir ureuëng nyan, geupeugah, "Nyoe nyang ka meurunoe ileumèe nyang geupeuwajéb lé Allah. Tapi teungoh meurunoe ileumèe malah tertawa." Summa hajarahu nahwa syahraini, tidak bertegur sapa ianya A'mash 2 buleuen. 2 buleuen hana khém-khém, 2 buleuen hana peugah haba ngon murid nyang khém bunoe. Jadi awai gurèe khém lé. Ha. Awai khém gurèe, bak dak khém tanyoe. Kemudian adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Jikalau tidak ada ayat dalam Al-Quran, ma haddastukum, lôn han lôn tem baca hadis keu ureuëng droen." Teu ayat lam Al-Quran nyang gara-gara ayat nyan yö that Abu Hurairah sehingga geutem peurunoe ileumèe keu gob, geutem bi hadis keu gob. Ayat yang berbunyi, "Sesungguhnya orang yang menyembunyikan apa yang telah Kami turunkan daripada bayinat, daripada al-bayinat, penjelasan-penjelasan dan petunjuk," sambungan ayat ukeue nyan, "Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Mereka dilaknat, geulaknat oleh Allah dan dilaknat oleh orang-orang yang melaknat. Al-la'inun itu malaikat dan mukminun. Jadi geuingat keu ayat nyan keunong laknat meunyoe tasom ileumèe, maka geutem seumeubeuet. Maka sangkira kon na ayat nyan hana geutem seumeubeuet Abu Hurairah, hana geutem peurunoe hadis keu gob. Walamma, dan tatkala geutinggai lé Sufyan Suri akan membaca hadis kepada orang lain, berkata mereka itu baginya Sufyan Suri pada demikian ayat. Berkata mereka itu baginya Sufyan Suri, fi dzalika, pada demikian barang nyang na dalam ayat bunoe. Jadi cara pancing gurèe jameun watèe han geutem seumeubeuet baca ayat nyan. Dia watèe Sufyan Suri hana geutem seumeubeuet, geubaca ju ayat nyan lé murid watèe nyan. "Ulaika yal'anuhumullah, yal'anuhumul la'inun." Peugah ju beuet lom. Faqala, maka berkata ianya Sufyan Suri, ya, kan na alasan cit na. "Wallahi, demi Allah, sangkira lôn yakin bahwa sungguh salah satu daripada mereka itu mencari ilmu karena Allah, la dhahabtu ila manzili." U rumoh kujak kan. "Walam ut'i'u, hana lôn peuhèk." Binoe kapai murid pih hana kon mita ilmu, murid mita ileumèe kon karena Allah, gurèe pih seumeubeuet kon lé karena Allah. Geupeugah lé Sufyan Suri, "Sangkira lôn yakini ureuëng mita ileumèe karena Allah, Lôn jak u rumoh ureuëng nyan, hana payah geuteubiet geujak bak lôn. Man tapeuturot lagée nyan, ureuëng nyan kon mita iéleumé kareuna Allah, ka keuh sama-sama ju. Sama-sama kon kareuna Allah, gurée pih hana kareuna Allah that, di murid pih kon kareuna Allah that. Sabab meunyoe murid kareuna Allah, di Sufyan Tsuri rela geujak u rumoh. La dhahabtu ila manzilih walam ut'ibhu. Ut'ib membuatnya letih, membuatnya lelah. Lôn han akan membuat orang tersebut lelah. Dan sungguh dikatakan orang satu kali bagi Sufyan bin Uyainah, "Hala tajlis fatuhadditsuna?" Maukah engkau duduk maka memberi hadis kepada kami? Maka dia berkata, "Wallahi ma arakum ahlan li an uhaddisakum." Aku tidak melihat kalian pantas dan layak bagi bahwa aku beri hadis kepada kalian. Dan aku tidak melihat diriku pantas bahwa kalian mendengar hadis daripadaku. Dan tidaklah misilku dan misil kamu kecuali sebagaimana orang berkata, "Iftadihu," saling bongkar kekurangan, "fastalihu," maka saling perbaiki. Ureuëng droe ngon ureuëng lôn 19-20, cut saho. Ureuëng droe hana layak neudeungoe hadis bak lôn, ilôn pih hana layak kubi hadis keu droeneuh. Sama, di meunyoe meunan, nyoe sama-sama, ka keuh sama-sama bongkar aib, sama-sama peugah keburukan, dan sama-sama perbaiki berarti. Geutanyoe inoe, tanyoe inoe kan sama, 15-20, 15-20 jiôh bacut, 19-20, toto. 19-20 ti meunyoe 19-20, fungsi tanyoe seumeubeuet uroe nyoe, murid bacut saho ngon tanyoe, tanyoe bacut saho ngon murid. Fungsi peue atra cit watée taseumeubeuet, sama-sama bongkar aib. Hal nyan bertujuan sama-sama memperbaiki. Iftadihu fastalihu. Iftadihu, iftidahan fadhun nyan ganjai. Sama-sama peuganjai. Nyan fastalihu, sama-sama perbaiki. Dan sungguh adalah Hatim Al-Asam berkata, tidak duduk untuk mengajarkan ilmu di masjid kecuali orang yang jami'un lid dunia. Ureuëng nyang menyampaikan ilmu di masjid, nyan berarti gobnyan jami'un lid dunia, ingin mengumpulkan materi dunia. Atau jahilun bima alaih fi dzalika minal wajibat, atau ureuëng nyang bodoh dengan apa yang menjadi tanggungannya daripada kewajiban-kewajiban. Adakala geutanyoe menghimpunkan materi dunia, adakala geutanyoe hana muphom peue nyang menjadi tanggong jaweueb tanyoe daripada perkara-perkara nyang wajib. Maka tajak sampaikan iéleumé di masjid-masjid. Sebab di masjid nyan teumpat lalu lalang ureuëng ramé, potensi ria leubeh rayeuk ketimbang taseumeubeuet bak teumpat terpisah. Dan adalah Abdullah bin Abbas beserta jalalatihi minal ilmi, keagungannya Abdullah bin Abbas daripada ilmu, yang termasuk ureuëng agung dalam ilmu. Ureuëng nyang meudoa lé Rasul, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, beri pemahaman, ajarkan pemahaman agama kepada Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, dan ajarkan dia akan takwil, cara mentafsirkan ayat. Ha, dia memiliki jalalah, jalalah yang keagungan ilmu. Ketika selesai daripada mentafsirnya, tafsirnya Abdullah bin Abbas, yang salah seorang ahli tafsir bagi Al-Quran, yaqul, berkata, "Ikhtimu majlisana bil istighfar." Akhiri majlis kita dengan mengucapkan istighfar. Jadi, Ibnu Abbas ureuëng nyang agung dalam bidang iéleumé, tapi watée lheueh geuseumeubeuet geuyue baca istighfar. Karena geuanggap lam semasa penyampaian iéleumé nyoe na terjadi hal-hal yang membuat tanyoe berdosa. Maka lakée amphon bak Allah. Geukheun dengan istighfar kafaratul majlis. Istighfar kafaratul majlis. Nyan salah saboh sunnah Rasul nyang uroe nyoe dit that ureuëng peubuet. Sunnah nyang na lam hadis. Bak lam hadis dia berbunyi, "Man jalasa fi majlisin fakasara fihi laghtuh." Ureuëng nyang duduk dalam saboh majlis, maka banyak dalam majlis tersebut oleh kesalahan, le tameuupat, peugah keu gob, peugah hana beutôi po nyoe, peugah hana beutôi po jéh. Nyan faqala qabla ay yaquma, maka dia berkata sebelum bangun dari tempat duduknya yang itu, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik," illa ghafara lahu ma kana fi majlisihi dzalika. Allah ampuni baginya dosa-dosa yang timbul selama dia duduk pada tempat tersebut. Geukheun kafaratul majlis, istighfar untuk menebus dosa yang terjadi bak tempat duek nyan. Nyang biasakan baca, hana meucéh watée beuet. Masuk duek bak warong, yôh gohlom beudôh baca nyan. Mak nyan hadis riwayat Imam Tirmizi, hadis hasan. Hadis riwayat Imam Tirmizi, barang gasoe iduek bak saboh teumpat, le ipeubuet salah bak teumpat nyan, Meunyoe ibaca yoh gohlom ibeudôh, yaitu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nan sagai, tiga pih. Na syarat bileh ge. Nyan geujamin lé Nabi, Allah geupeuampon dosa nyang na inan. Tapi dosa nyang hana sangkot paut ngon manusia. Nyang sangkot paut manusia bak lakée meu'ah. Jadi nyang kheun kafaratul majlis. Nan na saboh teut hadis nyang laén baca wal asri. Tapi leubeh awai nyoe. Nyang keudua baru baca wal asri. Maka meunyoe takalon ureuëng-ureuëng nyang mengamalkan sunnah, lagée para habaib di Hadramaut nyan lôn kalon, watée lheueh seuleusai duek, gohlom beudôh, baca nyoe, baca wal asri, nyan baru bi saleuem beudôh bubar. Nyan sunnah Rasul nan. Malah dak ureuëng na peubuet lé, kok le sunnah-sunnah nyang ka teutinggalkan lé tanyoe. Jadi, Saidina Abbas, ureuëng nyang luar biasa alim ilmu gobnyan, ketika selesai dari geuseumeubeuet tafsir, geuyue akhiri majlis dengan istighfar. "Ikhtimu majlisana bil istighfar." Dibaca, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Nyan inan baca. Nyan kheun kafaratul majlis. Doa kafaratul majlis. Mana kafarat majlis untuk menebus dosa-dosa yang dalam majlis nyan. Nyan biasakan baca.